Avoir un nom, un héritage, avoir un nom qui n'a pas d'âge. Qu'est-ce que t'en fais? Est-ce une chance ou une dette, une créance ou une étiquette? Ce que t'en fais. Tu veux insérer dans une lignée tes intérêts désalignés? Qu'est-ce que tu fous? Maillon de sang, chaîne ruisselante, maillon manquant, chaîne cassante. Qu'est-ce que tu fais de ces liens de sang d'amour nuisant, de ces liens de sang d'amour ruisselant? T'as pas perdu ton temps, t'es numéro gagnant. Un nom qu'a de l'envergure, un père qu'a de la carrure. Pour le moins pas clodo, juste un peu alcoolo. Une famille qui a de l'allure, pas besoin de serrer ceinture, elle ne sert au fond que pour parfaire ton éducation. De superbes factures à grands coups de ceinture. Et puis tout le monde envie ton beau mode de vie. Dubaï pour un mariage, enterrement à Miami, le monde est un village pour l'élite d'aujourd'hui. Le seul truc pas vraiment trop chic, c'est le salaire de tes parents quand tu annonces en toute logique ce désir de changer de rang. Pas facile de sortir du sang. Donc tu relativises. Bon sang, t'es blanchi, nourri et logé. Juste un peu contraint et forcé, mais en un sens, c'est pas cher payé. Tu es comme pris entre deux contraires. Ne pas vouloir décevoir son père, mais surtout ne pas lui ressembler. Comme des paradoxes entremêlés, comme un enfantin manque de repères, une volonté de se rassembler. Ça te saoule cette connerie. Pourquoi vouloir à tout prix transmettre de père en fils, de fils en pigeon, ce nom d'artifice, ce feu sans passion, ce nom arbitraire et désincarné, ce nom bien trop cher, un succès d'année? Sa vie a un coût, la tienne, et puis c'est tout. Moribond désir d'immortalité, ne serait-ce pas là la mentalité d'un égo mal placé, d'un mortel surclassé? Un nom qui prend possession de sa lignée. Parfois tu rêves d'une simple trêve, d'être pour un instant rejetant sa propre lignée, le désaligné. Ou de renaître bâtard affligeant, affligé d'oubli, de mort sociale par coup de pute de parents. Rejeton d'un amour déloyal, là pour purger l'erreur de tes chers géniteurs. Tu en viens même à te demander, serais-tu là pour désamorcer une fin déjà bien trop annoncée? Là pour une trahison entendue? Soyons francs, c'est une fin attendue. À l'heure actuelle, de toute façon, quelle dynastie passe 3 générations? Et puis, autrefois, soyons-en certains, parmi les pures lignées d'un temps certain, ils finissaient tous triso consanguins. Alors tant qu'à faire, autant que ce soit toi qui rompe le lien. Simplifions l'affaire. Que te resterait-il dans une voie révolue? Un héritage futile, un avenir déçu, le poids à porter des liens étouffants, des chaînes du passé, de l'arbre de sang sans foi ni loi, les racines du non-choix, l'origine de l'obligation par naissance, du prolétaire par ascendance, de la cruauté de l'hérédité, l'antique méthode d'ADN sans gène imposant son code à un rien pathogène, tout à fait légal. Mais est-il civil ou pénal, génétique ou pathologique? Ni logique ni éthique. La liturgie ancestrale d'une chirurgie congénitale, d'une généalogie létale, d'une géniale logique fétale. Tu n'en veux plus, tu n'en peux plus, de ce sang de mélasse, de poison et de crasse qui s'éternissent en tes veines t'asservissant, qui ternissent tes idées de plus grand. Une fois la nuit enlacée, tu en viens même à penser dans des songes insensés. Tu reconnais alors que le premier, lui qui a tout fondé, le pionnier, de ressources il n'avait que sa fureur, son sang, ses mains et sa sueur, que sans doute ce sang ternissant tes vaines idées d'autrement, ce sang là même s'éternisant en tes veines t'asservissant, et aussi celui esquissant un horizon différent, cet insensé désir naissant d'une quête de plus grand. Ces sombres veines sont-elles si vaines? Dans ce sang de mélasse, de poison et de crasse, il y a la boue que le poète change en or.